¿cómo están el día de hoy? Espero se encuentren súper mega bien. Pues adivinen que hoy estamos con Lucas de Lecea, no puedo creerlo, él está ahorita en España, ahorita son las 11:30 de la noche, no puedo creerlo, aquí nosotros tenemos la plena luz del día, pero bueno, estamos de verdad muy emocionados, es la primera vez que vamos a estar entrevistando a un músico, pues que está del otro lado del charco, le diríamos aquí en México. Estamos muy emocionados de estar contigo hoy, Lucas. Y pues primero que nada, agradecerte por estar hoy y también felicitarte por el proyecto que tienes porque está increíble. Verdaderamente a mí me encantó, me enamoré de tu proyecto, Lucas. En serio, no sé cómo decirlo, me gustó muchísimo. Pero bueno, vamos a hablar un poquito ya sobre ti, Lucas. ¿Cómo te encuentras el día de hoy? Hola, ¿qué tal? Muchísimas gracias por invitarme, lo primero. Y nada, ¿no? Muy contento y como veníamos comentando, ahora estoy pensando hacer un movimiento a México, irme a vivir allí y la verdad que tengo muchísimas ganas, entonces por eso me hace especial ilusión también esta entrevista porque ya es como irme adelantando a lo que voy a hacer. Manifestando, obviamente. No, pues Lucas, cuando ya estés por acá, te vamos a, pues, a recibir con los brazos abiertos. Y pues cuando estés por aquí, pues ahora sí una entrevista ya en vivo, ¿no? En persona estaría increíble. Pero bueno, Por Lucas, de supuesto, por verdad que, supuesto. ay, sí, por favor, porque, Dios mío, qué proyectazo tienes. Pero bueno, Lucas, para que te conozcamos un poquito, cuéntanos cuántos años tienes, un poquito de cómo iniciaste también en la música. ¿Cómo fue tu primer encuentro en la música que dijiste, ok, veo una guitarra, escuché a algún artista, etcétera, que dijiste, wow, me voy a dedicar a esto? Pues, o sea, para mí ha sido bastante gradual. Yo tengo 29 años ahora y con 17, 18 empecé a tocar un poco la guitarra con mi hermano porque pues nos apeteció y nos pusimos a tocar la guitarra. Pero bueno, tocábamos canciones de gente y tal y pues nos lo pasábamos bien. Mi hermano tocaba bastante mejor que yo la guitarra. Y nada, y después de eso yo me metí a estudiar ingeniería industrial, estuve haciendo la universidad y ahí pues bueno, yo tocaba la guitarra pero los fines de semana cuando tenía tiempo y tal. Y luego nada, después de eso me fui a vivir a Madrid porque yo había estudiado aquí la carrera, pero me apetecía ir a otro sitio, moverme, ver otras cosas. Y allí estuve otros 3 4 años hasta que de repente me compré un piano. Y me compré un piano, me puse a tocar el piano, me empezó a encantar, me lo pasaba increíble, empecé a dedicar muchísimo tiempo y justo coincidía que yo me cambié un poco de trabajo también para darme espacio a tener más tiempo con la música, porque aunque no tocaba tanto o no tocaba a nivel profesional, siempre me ha encantado la música. Mi vida va con música todo el rato, voy a todos los con música, entonces me gusta mucho. Y nada, y a partir de ahí, luego me puse a tocar el piano y de repente un día que estaba tocando, pues iba a seguir tocando una canción, no sabía cómo seguir y me puse a inventármela y dije, ah, pues si es esto. Entonces me puse a empezar a componer, me empecé a hacer canciones yo con el piano, pero por probar y por pasármelo bien, ¿eh? Y llegó un momento en el que tenía muchas y entonces me puse a buscar un productor porque quería hacerme un disco, pero por hobby, en plan, porque dije, a mí esto me gusta mucho, me lo estoy pasando genial y quiero aprender a hacerlo hasta el final, o sea, cómo sería el proceso de acabar un disco. Y las primeras canciones que he ido lanzando este año han sido el resultado de lo que estuve haciendo todo ese año que con Dave, mi productor, estuvo genial porque yo lo que le dije a Dave es, yo no quiero que darte unas canciones y que tú me las devuelvas producidas para que las lance, porque para mí eso no... Es que a mí me apetecía verlo, me apetece hacerlo, o sea, me apetece estar ahí, estar haciendo la batería, aunque yo no sepa hacer la batería, yo qué sé, igual en algún momento puedo dar una idea, en algún momento puedes decir algo, estar en la grabación y ves cosas, y que luego hay muchas decisiones que son muy pequeñas que estar ahí hace que luego te dé mucho confort, porque como has cuidado los detalles, no están mejor o peor los detalles, están como a ti te gustan. Entonces, pues bueno, ya sabes que es un punto en el que no vas a tener tanta fricción. Y luego, bueno, también aprender a trabajar, porque al final, bueno, no sé si en vuestro canal todo el mundo sabe cómo se hace una canción o cómo se hace, cómo es el proceso. Si queréis os hago un resumen rápido, pero más o menos yo como lo hago es, yo en mi casa me la grabo a piano y voz y luego lo que hacía era, le llamaba a Dave, mi productor, y le decía, oye, tengo esta idea, creo que tiene que sonar así, creo que tiene que ir por aquí. Y Dave me cogía, nos íbamos al estudio, nos encerrábamos los días que fuese y le íbamos dando forma y hacíamos cosas y tal. Y luego después de eso ya llamábamos a todos los músicos, nos íbamos a grabar y grabábamos ya todo, cada uno grababa sus partes, a alguno le pedíamos también que nos diese ideas, porque al final los músicos vienen a tocar y igual les he dicho, oye, pues hazme este saxofón, pero claro, nosotros yo compongo con el piano, por ejemplo, o compongo cantando.
Entonces, claro, luego va a hacer el saxofón y igual no le tiene otra idea o puede hacer otra cosa. Entonces, bueno, y ya a partir de ahí ya empezamos a lanzar y ahora es el punto en el que estoy es que después de hacer todo eso, lancé las cuatro canciones que he lanzado hasta ahora y ahora estoy haciendo un disco completamente nuevo porque me ha gustado mucho el aprendizaje de lo de ahora, pero creo que ahora estoy encontrando mucho más lo que a mí me representa porque antes no tenía la habilidad para llegar a esos puntos. Wow, increíble todo eso que comentas, Lucas, todo bastante chido, me gusta bastante. Y primero desde cómo tú empiezas, ¿no? Diciendo, no, pues es que esto es un hobby y cómo también tú estabas en tu carrera, ¿no? Y ahorita cómo, wow, increíble proyecto que tienes hasta ahorita, ¿no? Y fíjate que el proceso de cómo tú compones, esa iba a ser una pregunta, entonces qué bueno que ya lo mencionaste porque de hecho ya era una pregunta. Entonces, qué bueno que nos comentas Cuéntame. porque fíjate que muchos músicos me dicen de que: "Oye, pero ¿por qué nos hacen esas preguntas?", ¿no? Y les digo: "Pues es que se lleva su tiempo, ¿no? Componer, hacer música no es fácil, ¿no? Es de que compones y luego produces y luego ahora, dale para el lanzamiento, la publicidad", ¿sabes? Entonces, qué bueno que lo compartes de una vez, Lucas, porque es algo pues un poquito complicado, ¿no? Es tiempo, es inversión de tiempo, de dinero, tú sabes. Y pues obviamente sí les pregunto esto y obviamente también a ti, Lucas, porque pues no es cualquier cosa. Pero qué bueno que ya nos adelantaste, Lucas, bastante cool. Oye, y preguntarte un poco, ¿cuáles son tus principales influencias? La verdad es de que, mira, si te soy sincera y genuinamente, es la primera vez que escucho un proyecto así como el tuyo. No había escuchado algo similar antes, me encantó, genuinamente me encantó, y yo quisiera preguntarte, ¿cuáles son tus influencias? ¿Cómo llegaste a tener ese sonido tan homogéneo y tan bonito? O sea, yo creo que el caso es que como que intento vestir las canciones, entonces, aunque sí tengo influencias, que ahora vamos a eso, es como que me lo planteo más como si fuese una película corta las canciones. O sea, cojo un tema y el tema que quiero plasmar es que depende de por dónde empiece. Si se me ha ocurrido una melodía, pues a partir de ahí me empiezo a imaginar la escena y ya voy montando la canción de cómo creo que tendría que ser. Como que las cosas quedan muy las cosas y pues yo qué sé. Serán, por ejemplo, Bats Baccarat, que es un artista americano que de los Wonder también. Y luego también artistas latinoamericanos y españoles también he escuchado muchísimo. O sea, no solo he escuchado música en inglés, he escuchado, bueno, aquí Leiva he escuchado muchísimo, joder, Leiva estuve escuchando muchísimo tiempo. Y luego Fito, perdón, Stephanie, creo que se ha cortado. Aquí estoy, listo. No sé por qué me sacó, pero ya aquí estoy de regreso, sí te escuché. No te preocupes, cuéntame, sigamos. Ahora sí te escucho, ¿Te listo. sigo contando o qué quieres que te cuente? Ah, sí, justo lo que me estabas comentando de tus influencias, de lo que escuchas, me quedé un poco en sobre que escuchas música latinoamericana también. Entonces, bueno, ahí me quedé igual. Si quieres complementar con algo, también algún músico que te guste mucho, que tú también estés Vale, cosqueando sí, ahorita, estaría también sí, cool saberlo. eso por semanas. Últimamente, y bueno, y con mucha recurrencia desde los últimos 2 años, escucho mucho a Fito Páez, a Fito plantándome las cosas que tiene, porque el tío es súper que el persona. Y Charly García también parece un genio. Y luego también me estoy escuchando muchos discos de Sabina, a la gana, y está muy guay. Y luego hoy he estado escuchando Tavares, que Tavares es buenísimo. Que no sé si habéis escuchado alguna vez, es que tengo por ahí el móvil. Wow. Oye, están Eh, muy cool tus. Ay, perdóname. Ibas a decir otra cosa porque
bueno, te quería complementar que la verdad es que tienes muy buen gusto musical. Stephanie, te tengo Aquí que se había estamos. cortado, creo. Ah, no, bueno, aquí estoy, aquí estoy. Y te decía que la verdad es que tienes un muy buen gusto musical. De hecho, sí se notan un poquito las influencias dentro de tu música, pero lo que más me agrada y admiro mucho de ti es que tú lo has sabido como hacerlo a tu manera, ¿no? Y te digo que tu proyecto es muy único, hablando en el sentido de todo, ¿no? Tanto de tu personalidad, tanto hablando musicalmente, instrumentalmente, de arreglos, todo es muy único, la verdad, Lucas. No sé si tú también Muchas gracias. querías Muchas gracias. comentarme algo más, porque creo que te interrumpí, pero si había otra cosa me No, dices no, igual no, para no te que preocupes. comentemos. No, no, mira, ahora sí que es verdad que estoy muy contento porque he tenido como una fase, al final yo llevo muy poco tiempo dentro del mundo de la música y en el primer año pues sí que estaba como introduciéndome y el segundo año que fue hasta, sí, hasta hace poco, sí que estaba como pues eso, intentando entender cómo se utilizaban las herramientas, porque yo sí sabía lo que quería hacer, pero no era capaz de plasmarlo, porque técnicamente yo no era suficientemente como capaz de hacer algunas cosas o había cosas que tenía en la cabeza que al final pues me era más difícil interpretar. Y luego que también, más allá de hacer música, o sea, lo guay de hacer música es como ser capaz de poner la perspectiva que tienes tú de la vida dentro de un disco y que se note en el disco. Y creo que eso, por ejemplo, en las primeras canciones no he notado que se vea tanto mi personalidad en el disco como podía, como creo que lo estoy haciendo a partir de ahora. Entonces, a mí, por ejemplo, las primeras canciones que estoy lanzando me gustan muchísimo. Creo que además yo no sabía hacerlo mejor, lo he dado todo y nos las hemos currado muchísimo y han quedado. Bueno, yo estoy muy contento con cómo han quedado. Pero creo que en esta segunda etapa que estoy haciendo, estoy consiguiendo que todo sea muy consistente. O sea, que yo pueda ser yo tranquilamente en el disco porque ya he conseguido como hacer mis vías para decir, pues si yo esto lo pienso así, lo pongo así. Si a mí esto me gusta así, entonces estoy expresándome mucho más. Las letras. Sobre todo las he mejorado una barbaridad, o sea, he pegado un salto gigante porque he estado estudiando muchísimo y sobre todo intentando entender cómo trasladar el lenguaje de comunicación normal más al de las letras. Y estoy muy contento porque estoy contando historias dentro de las canciones, no sé, creo que está siendo un salto muy guay. Súper, gracias por comentarnos esto porque es importante, ¿no? Es importante que también nos digas esto, que lo compartas, ¿no? Que dices, no, es que en un principio estaba buscando, ¿no? Y ahorita ya estoy viendo qué onda, ¿no? ¿Qué estoy haciendo? Me gusta mucho, qué bueno que lo complementas. Y además es como algo muy personal tuyo, entonces te agradezco mucho por compartirlo, de verdad, Lucas. Y ahorita tocas un tema muy importante sobre las letras. Cuéntanos un poco sobre normalmente de qué te gusta escribir. Pues normalmente intento escribir. O sea, para mí es que el disco nuevo que estoy haciendo está planteando una visión del mundo que con cómo están las cosas ahora y cómo nos hemos ido creciendo y sobre todo cómo nos han informado, simplemente estoy planteando una alternativa en la que a mí las cosas me las han pintado fatal hasta ahora en mi vida, en las noticias y en todos los lados, y a mí no me ha parecido tan mal, yo no me lo he pasado tan mal, ¿eh? Y creo que es verdad que las cosas han estado, que ha habido mucha gente que ha sufrido y tal, pero creo que es un nivel de condicionar el que nos digan que lo que viene por delante no es bueno, que digo, bueno, tío, a mí tú tíramelo y luego yo ya me pelearé para saber si es bueno o no es bueno. Entonces, a raíz de esto, como que he hecho un desglose de diferentes conceptos, porque llevo escribiendo como un ensayo 2 años como defendiendo, o sea, el ensayo, el título es Necesitamos tu personalidad y es como un ensayo que intenta explicarle a la gente por qué es tan importante que tenga personalidad, sobre todo en el punto de la humanidad en el que estamos. Y esto lo estoy transcribiendo a canciones, pero en vez de contarlo como si fuesen, yo qué sé, relatos o cosas así, estoy haciendo cuentos porque o historias que pasan, porque me parece mucho más divertido que te cuente yo lo que he visto, dónde me he fijado y por qué a mis colegas le pasa no sé qué, o por qué a mí me pasa no sé qué cuando voy a no sé dónde, o me invento una historia de unos tíos. Ahora, el otro día estuve escribiendo una historia de un tío que salía de la cárcel porque tenía que ayudar a un colega y tal, y te voy contando la historia y a mí me parece mucho más entretenido porque el mensaje te lo quedas,
Pero bueno, de mientras te estoy contando la historia y ves cómo el personaje va por la canción. Guau, eso está muy cool, o sea, normalmente creo que hablamos sobre temas de amor, desamor y digo, no digo que tú no lo hagas, pero me gusta mucho esto que tú dices, que estamos hablando de una realidad, ¿no? De ahorita que nos bombardean de aquí y allá, hay muchos medios de comunicación y bueno, o sea, redes y de todo un poco, ¿no? Entonces, me gusta que lo hables de esa manera a partir de la música, ¿no? A partir de que la música es universal, ¿no? Entonces, me agrada bastante la propuesta que tienes. Te digo que me encanta tu proyecto, ya te lo dije muchas veces, pero sí, en general me gusta la propuesta que tú tienes respecto a las letras, Lucas. Está bastante cool. ¿Y qué más te quería Sí. preguntar, Lucas? Bueno, ya hablamos un poquito sobre tu proceso de composición, entonces, bueno, pues ya yo te quisiera preguntar acerca de, ¿tú cómo vas ahorita con la nueva industria musical? Tú sabes que ahorita, pues ya no hay tantos CDs, ya no hay tantos vinilos, ya es más redes, plataformas. ¿Tú cómo ahorita estás llevando a cabo todo este procedimiento, esta nueva fase de la industria para llevar a cabo tu proyecto, ¿no? O para llevarlo, encaminarlo pues, a difundirlo, ¿no? Prácticamente. O sea, me parece que las cosas cada vez son más fáciles. O sea, que al final que un artista que quiere, un artista lo único que quiere casi todos los artistas es tener suficiente dinero como para poder disfrutar de lo que está haciendo. Entonces, si necesitas que te entre dinero, lo único que necesitas es lo primero que la gente te conozca. Entonces, el tema de las redes sociales, o sea, para todos es una dificultad porque es otro tema más que tienes que aprender. Pero bueno, pues yo qué sé, yo hago los vídeos genial, ¿no? Yo no hago los vídeos genial, ¿eh? Yo escribo los mejores guiones que puedo y a veces de repente un día no sé cómo poner la iluminación y otro día no sé cómo grabar bien el sonido y un día me queda un vídeo con cuatro planos que no son muy buenos y tenía que haber metido tres transiciones más. Pero bueno, pues poco a poco vamos mejorando y al final... Sí, es que la gente lo único que quiere es conocer a gente que lo está intentando, que está haciendo las cosas y que no quiere hacer otra cosa, que vamos, que está convencida y que lo está disfrutando. Si ver a gente disfrutar haciendo las cosas es lo mejor del mundo. Entonces, entiendo que lo de las redes sociales es un poco complicado porque tú ya a ti te miras con muchos ojos críticos y todos lo hacemos y todos sabemos al final, en el fondo de nuestro corazón, todos sabemos dónde nos duele, dónde no nos duele, aunque luego en el día a día lo llevamos de alguna manera. Y cuando vas a redes sociales, tienes la sensación de que cuando la gente vea eso, se va a ir corriendo. Y lo primero, seguramente no sea para tanto y tú en tu cabeza sea más grande de lo que crees. Y lo segundo, aquí nadie es perfecto y nadie te va a decir nada. Entonces, pues bueno, es ir intentándole. Yo, la verdad que es que tengo muchísima confianza en cómo van a ir las cosas porque si es que si te lo pasas bien y trabajas, las cosas saldrán. Entonces yo creo que de aquí a uno o dos años creo que va a cambiar bastante la película de cómo se me plantea la cosa. Wow. Gracias por compartirlo, Lucas, tu punto de vista y todo, porque es importante, ¿no? O sea, saberlo y creo que también hablando con otras bandas, con otros artistas, pues dicen exactamente lo mismo que tú, ¿no? Entonces estoy completamente de acuerdo contigo. Y bueno, también yo te lo pregunto porque pues es algo, una nueva realidad, ¿no? Para nosotros como músicos, como agentes de la industria, ¿no? Entonces, bueno, gracias, Lucas, por compartirlo. Y también te quiero preguntar un poco sobre tus presentaciones en vivo. ¿Has tenido ahorita presentaciones? ¿Has tenido presentaciones pues fuertes? ¿Vas a tener algunas? Cuéntanos un poco todo lo que tú gustes acerca de tus presentaciones en vivo. Puede ser una buena experiencia, una mala experiencia, lo que tú gustes. Pues todavía no he presentado nada en vivo porque con el primer disco quería centrarme en experimentar mucho y lo que hice fue eso. Me encerraba y estudiaba géneros enteros, o sea, por eso ves y hay canciones que no tienen mucho que ver con la de al lado, pero bueno, como que suenan parecido porque al final, pues bueno, la hemos hecho con el mismo equipo y tal. Entonces he estado súper centrado en aprender muchísimo. Ahora me quiero centrar, que yo creo que para finales de julio voy a tener el próximo disco acabado, o como mucho se me irá agosto, pero vamos, que ya va a estar casi. Y en cuanto llegue a México, lo que tengo que hacer es buscar productor y buscar una banda, porque me tengo que poner a grabar el disco y a ponerme a girar. ¡Wow! ¡Qué emoción! O sea, se podría decir que aquí en México vas a hacer tus primeras presentaciones en vivo. Sí, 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 ahí van a ser. ¡Wow! Increíble. No inventes.
qué emoción. Se siente como, no sé, me alegra mucho por ti porque, pues, wow, no me imagino que ya vienes para acá y ya tienes todo preparado y que aquí vas a tener tus presentaciones, no puedo creerlo. De verdad que te deseo mucho éxito. Muy buenos deseos, Lucas, para cuando ya vengas. Y pues vas a ver que todo va a salir bastante bien. Vamos a estar ahí al tanto de tu nuevo lanzamiento que vayas a tener. Ahorita ya casi que terminemos, te voy a pedir tus redes sociales, tus plataformas para que todos te podamos seguir, porque de verdad que tu proyecto es increíble, todo el mundo lo tiene que escuchar. Pero bueno, esperemos que tengas muy buenas presentaciones en vivo, muy buenas experiencias. Y bueno, también de las malas o tal vez no tan malas, pues se aprende, ¿no? Pero bueno, Lucas, te deseo todo lo mejor en presentaciones en vivo. Y cuéntanos un poco sobre tu discografía, lo que tú ya tienes, lo que, y hasta lo que se viene, ¿no? Bueno, ya ahorita nos dijiste que se va a venir un nuevo lanzamiento, pero cuéntanos un poco de tu discografía. Yo te puedo decir al menos que me encantó mucho la de Me Vuelves Loco y la de DJ, wow, son canciones que me encantaron muchísimo. Y también obviamente Femme Fatal, que vi que es como el más reciente que has tenido, pero verdaderamente que esas que te dije son una joya. Pero bueno, yo ya me estoy adelantando. Cuéntanos un poco sobre la discografía que tú tienes. Pues sí, justo las que había sacado esa y Basta ya que tiene dos partes, son estas las cuatro que he lanzado. Y la verdad que bueno, pues eso, ha sido como explorar géneros diferentes, porque por ejemplo me acuerdo cuando estábamos haciendo DJ que a mí me encanta componer vientos y componer trompeta y saxofones porque me parece que le da mucha personalidad a la canción y son cosas que me gustan luego ver en directo y que la música que yo escucho tiene también mucho porque... Pues eso, Tavares, el grupo que os he dicho antes, por ejemplo, son música así, que es como muy funky, que tiene como mucho saxofón, que es como una poco mezcla de, sí, no sé, jazz con cosas y está muy guay y estoy tirando muchísimo más por ese camino. O sea, creo que no va a ser DJ, pero va a ser una evolución. O sea, creo que lo que estoy haciendo estoy consiguiendo como sintetizarlo de otra manera. A mí DJ me pareció muy guay componerla porque aparte es que Dave toca la guitarra que te mueres, se hizo un bajo divertidísimo, luego la batería, bueno, en general estaba muy guay. Y lo que estoy haciendo ahora, o sea, yo sobre todo lo que estoy intentando hacer ahora, quiero hacer un disco que sea una fiesta y que sea muy divertido. Y es una cosa que no me pasaba antes, que es verdad, porque antes igual estaba más tenso porque no sabía hacer muchas cosas y tal, pero en este disco me estoy pasando mientras lo hago todo el día bailando. O sea, estoy todo el día bailando en casa. Entonces, a partir de aquí, pues bueno, pues el día que haga un concierto, pues será una fiesta a la que os invitaré, podéis venir y yo pondré la música, cantaré un rato, pero va a ser un evento para que sea, la gente se lo pase bien, o sea, que la gente se lo tiene que pasar bien. Wow, ya no puedo esperar a escuchar el material que ya se viene, porque si ya tu material que ya tienes es increíble, no puedo imaginarme lo que se viene, ¿no? Ya más bailable y todo, que de por sí es bailable un poquito, ¿no? Pero wow, no, estoy encantada, tío, con tu proyecto, te lo he dicho. Y pues esperemos, ahí vamos a estar muy emocionados esperando lo nuevo que ya, pues ya saques, ¿no? Y también comentarte, bueno, preguntarte, creo que ya hemos hablado un poco de esto sobre en, pues en la entrevista, pero cuéntanos lo que se viene, ¿no? Em, bueno, ya nos dijiste sobre el EP, algunas presentaciones aquí en México, y ya te vienes aquí en México. Hay algo nuevo que también sea importante que todos sepamos para que también pues estemos ahí al tanto de, pues de tu carrera musical. No, o sea, ahora me pondré a contar seguramente en redes sociales cómo va a ser la aventura de México. Entonces así iré contando a la gente un poco porque al final, si yo lo que quiero es compartir y que haya gente que se pueda apuntar si quieres y como al final necesito buscar un productor, necesito buscar músicos, necesito buscar de todo para empezar a tocar. Entonces quiero conectar con la gente, que la gente pueda ver el proyecto por si alguien quiere apuntarse. Entonces me pondré a contar cómo es mi vida allí. Y nada, no, básicamente todo lo que os he dicho de la música, estoy explorando también que estoy cambiando baterías por cajas de ritmo y estoy mezclando orquestas con trap. Y está quedando que, vamos, que vais a flipar. Está quedando increíble. Wow. Ya Entonces, nada, estoy, pues no. Ay, no, perdóname, nada, tú dime. no, estoy probando cosas y está sonando muy guay. La verdad que estoy muy contento. No, hombre, Lucas, en serio que no me lo puedo imaginar. No. Entre más me dices, más me emociono, más ya espero con ansias.
porque no, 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 de verdad que no me lo puedo imaginar, tío. Si de por sí ya tu contenido ya es bueno, híjole, pero bueno, a esperarnos, no hay de otra. Y Es que Lucas, primero lo tengo que grabar y acabar. exacto, sí, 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 pero te juro que ya, al menos aquí en México tienes una super mega fan nueva y que va a estar ahí duro y dale y poniéndote en fiestas y de todo un poco porque, wow, chulada. Y sabes que Lucas, antes de que pasemos a la siguiente pregunta, quiero decirte que admiro mucho el gusto, la pasión que le tienes a la música, ¿no? De que, como tú dices, te pones a estudiar y te pones a componer y aquí y allá y los instrumentos, o sea, increíble, ¿no? Es muy admirable lo que tú estás haciendo. Y además de lo que haces, te digo, el amor y la pasión que le tienes a la música, o sea, se nota muchísimo. Muchísimas gracias. Sí, la verdad que me lo paso muy bien. O sea, también es verdad que como hay muchas cosas que estoy haciendo tal, por ejemplo, yo estoy seguro que no sé qué año, no sé si va a ser este año o el año que viene, pero no va a ser a mucho más tardar. Tengo que voy a aprender a tocar muy bien el piano. O sea, porque ahora toco bien y toco para pues una fiesta con colegas, donde toco un poco el piano, cantamos, tal. Y para componer, pues lo utilizo, pero es verdad que hay ritmos que me son más complicados y cosas que tengo que ir puliendo, sobre todo para poder tocar con la banda, que a mí me apetece tocar el piano en directo. No sé si al principio lo voy a conseguir, pero, pero bueno, igual ni siquiera en todas las canciones, pero un par de días tocármelas con el piano y el resto ya bailo, pero un par de días me apetece también salir y tocar el piano y tal. Wow, no, no, y vas a ver que sí, ¿eh? Vas a ver que sí. Ya tocas de todo y ya, vas a ver que de la nada ya vas a estar tocando super wow, así, de la nada. Lucas, y antes de que obviamente pasemos a esta ya casi una de las últimas preguntas, preguntarte, cómo te podemos más bien encontrar en redes sociales, en tus plataformas, pues para que todos vayamos corriendo a darle amor a tu proyecto? Pues ahora mismo tengo todo bloqueado, menos Instagram, que lo tengo vacío, porque estoy preparándome el portal para lanzar todo lo nuevo, porque lo quiero lanzar con un branding nuevo. Estoy haciendo un diseño con una chica Oriana venezolana que me está ayudando, que nos está quedando espectacular, y quiero lanzarlo de cero. Entonces ahora mismo os metéis en Lucas DLCA en Instagram y vais a ver un perfil vacío. Pues ahí empezarán las cosas. Pero de todos modos, pues vamos a estar ahí siguiéndote, pues para que cuando ya lances, pues ya veamos todo lo nuevo que se viene, ¿no? Entonces, a todos los que nos están Os va a llegar, no viendo, os preocupéis. Os ah, va a llegar. ya ven, exactamente, ya ven, ya nos dijo Lucas. Entonces les recomiendo mucho, les invito de todo corazón que vayan a seguir a Lucas. De verdad que muy buen proyecto, muy buen músico. Ya estuvimos platicando, entonces, pues ya saben, ya les dimos un poquito de lo que hace Lucas, que es impresionante todo lo que está haciendo. Entonces, los invito bastante. Y vamos a estar al pendiente de Lucas para ver qué se viene de nuevo. Cuando ya venga aquí a México, pues todos aquí, los que estemos aquí en México, pues nos vayamos ahí a apoyar su proyecto. Y para los que estén en España, pues les mandamos un increíble saludo. Y Lucas, antes de terminar, yo quisiera preguntarte, ¿cuáles son los objetivos que tú tienes ahorita? Puede ser este año, puede ser dentro de unos años, no importa, simplemente los objetivos que quieres lograr y se vale soñar. O sea, yo creo que lo tengo muy claro, es como mi propósito de vida. Yo quiero ayudar a la gente todo lo que pueda, llegar lo más lejos que pueda ayudando a la gente. Y por el camino a mí me gusta aprender, entonces pues mientras hago eso intentaré aprender y hacer cosas y... Pero vamos, que es ayudar a la gente, echarnos una mano entre todos, que es mucho mejor todo. Entonces yo solo quiero eso, si con hacer una canción buena puedo alegrar el día a 10 personas, la tenemos, lo hemos conseguido. Lo que pasa es que creo que con la potencia y la carrilla que está cogiendo todo, creo que va a tener mucha llegada. O sea, porque es que cada vez hago mejor las cosas y veo las cosas que tengo que ir haciendo y ahora mismo lo veo clarísimo por delante. Y créeme que se va a lograr, lo estás logrando, Lucas. Vas a llegar muy lejos. Yo sé que sí, te digo, te veo la carisma, te veo pues el amor, la pasión y pues vas a ver, estás conectando con mucha gente. La verdad es que eres muy simpático, eres muy chido y vas a ver que todo lo que te propongas, todo, lo vas a lograr completamente. Y aquí en México, cuando llegues, no, hombre, no, vas a ver que vas a tener un buen de fans, te lo aseguro. Bueno, pues cuando vaya allí nos conocemos y hacemos la entrevista allí.
Claro, claro, nosotros con gusto aquí vamos a estar esperándote. Lucas, antes de irnos, ¿quisieras agregar algo? La verdad es de que sí fue una entrevista un poco pequeña, por lo que te había comentado del tiempo, pero sinceramente creo que sí tocamos los puntos más relevantes, pero si de igual manera quisieras agregar algo, con mucho gusto, este es tu espacio. No, yo creo que hemos recorrido todo, la verdad que ha sido un gusto, he estado encantadísimo, me habéis tratado súper bien, así que muchísimas gracias y nada, muchísima suerte también a vosotros con el proyecto y que vaya muy bien, que vaya genial. Muchas gracias. Muchas gracias, Lucas. Y de igual manera para ti, te deseamos todo desde aquí en México. Saludos a todos los españoles por allá, desde México, se les quiere mucho. De igual manera aquí, Lucas, para lo que necesites, pues aquí andamos. Y pues nada, hoy fue una muy buena entrevista contigo. Esperemos ya tenerte aquí en México y si se puede, podemos hacer un podcast contigo cuando ya andes por acá y va a estar buenísimo. Y pues nada, Lucas, te Estupendo. agradezco mucho. Si nos pudieras repetir tus redes, también tus plataformas cuando ya tengas, pues igual para que todos estemos al pendiente cuando ya regreses a tus redes. Soy Lucas DLC en todos los lados, en todos los lados.